Bismillahirrahmanirrahim. Bassnya kurangi dikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh yang berhadir, tutuha-tutuha masyarakat, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan. Mudah-mudahan sabarataan kita-kita nang hadir malam hari ini di acara ini mendapatkan ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan sabarataan nang berhadir pada kesempatan acara malam hari ini, apapun yang dihajatkan segera dikabulkan oleh Allah ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukurulillah, pada malam hari ini kita dikumpulkan di tempat ini di malam yang insya Allah malam hari ini adalah malam arba terakhir dari bulan Safar, insya Allah, yang dikenal dengan sebutan arba mustamir. Sebagian menyebut ini adalah hari naas dalam sepanjang tahun. Sebagian min ahlil kasyaf, beliau-beliau melihat Allah menurunkan ratusan ribu bala. Ada faedah yang disampaikan oleh Al-Imam Sultanul Ilim Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Beliau ketika menjelaskan tentang arba mustamir, beliau mengatakan kenapa arba mustamir itu termasuk hari yang dianggap sial lah bahasanya. Satu, Jasidin, alasannya karena bahari Fir'aun lahir hari arba mustamir. Itu dalam ceramah beliau. Beliau menyebutkan Fir'aun yang musuhnya Nabi Musa itu, bahkan ngaku jadi Tuhan, itu lahirnya hari arba mustamir, Jasidin. Jadi manusia terkutuk, manusia terlaknat, ngaku jadi Tuhan, lahirnya hari arba mustamir. Jadi oleh karena itu mungkin ini menjadi penyebab berpengaruh kepada hari tersebut, karena kelahiran orang nang kada baik ini. Nah, itu disampaikan oleh beliau dalam ceramahnya. Fir'aun, tahu lah kalau Fir'aun. Jal, tahu lah Fir'aun, Jal. Hah, tahu kah kada kah? Dia tahu lah. Oh masa dia tahu. Fir'aun, ingat kada lem Fir'aun? Sarba salah je binian dia. Hendak dijawab tahu, kalau pina disalok guru jar. Gimana tahu aja pulang. Han, Fir'aun nang mengaku jadi Tuhan, kisahnya zaman Nabi Musa toh. Tapi kemudian di akhir hayatnya Fir'aun mati lamas. Andaikan Fir'aun itu orang Islam, mati lamas hukumnya mati syahid. Tapi karena Fir'aun ngaku jadi Tuhan, matinya mati lamas, syahid lah. Sakit. Mati lamas Fir'aun. Ngaku jadi Tuhan berkunjung ada bisa. Aneh Fir'aun nih. Maka ngaku jadi Tuhan, aturannya orang jadi Tuhan tuh secara sempurna berkunjung bisa. Jangankan di sungai, di laut gin berkunjung sanggup. Mun ngaku jadi Tuhan, nih bayar ngaku jadi Tuhan kacawai hendak mati kayak itu, beri supan bener awak. Nah, itulah Fir'aun. Tapi ada masih sisi positifnya Fir'aun tak? Apa sisi positifnya?
Baya Fir'aun hendak mati, ada berucap aku beriman dengan Tuhannya Bani Israel. Tapi kan kada diterima lagi karena roh sudah di kerongkongan. Rasulullah kan memberikan arahan dalam sabda beliau, innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Allah Ta'ala tuh pasti nerima taubat seorang hamba selama roh belum di sini, belum sampai ke tenggorokan. Fir'aun tuh sudah nak mati jangan betubat. Jika mulai dikaring betubat bersyahadat kira Islam juga Fir'aun. Cuman tobatnya nih telat. Nah tapi masih ada positifnya di situ Fir'aun dibanding dengan Abu Jahal. Coba lihat ya Abu Jahal dalam sejarahnya. Abu Jahal tuh sampai hendak mati ia tetap mengikrarkan diri bahwa sidin bermusuh dengan Nabi Muhammad. Itu Abu Jahal. Makanya Rasulullah bersabda Fir'auni asyaddu min Fir'auna Musa, kata Nabi. Fir'aunku lebih parah daripada Fir'aunnya Musa. Fir'aunnya Musa hendak mati sawat berucap aku beriman. Fir'aun sawat berucap kayak itu. Sedangkan Abu Jahal hendak mati jauh pian hendak bersyahadat malah bepadahkan Muhammad aku nih musuh nah mulai hari ini sampai kapanpun. Han Abu Jahal tambuknya. Makanya papa nyembeti Abu Jahal. Pak juga Abu Jahal ngarannya Abu Jahal abahnya bungol. Kan galar aja abahnya bungol. Jadi anta sambat tambuk akulan Abu Jahal. Minta rela Abu Jahal nah. Ada bagus lalu pemuntungan guru nih jar. Kada ya itu pang takasari lah tadi itu istilahnya kan. Esmosi lah. Ente kadang-kadang. Ya Allah ya Rabbana. Nah itu disambat oleh Habib Salim Syautiri. Jadi hari Arba Mustamir ini hari kelahiran Fir'aun. Jadi salah satunya kayak itu. Imbah itu juga pernah terjadi wabah taun yang sangat luar biasa jar beliau sampai setiap hari itu mematikan ribuan gadis. Jadi bibinian bujang tuh mati tanpa imbai. Itu di Arba Mustamir pernah terjadi kejadian seperti itu. Nah malam ini sudah Arba Mustamir namanya. Esok Arba Mustamir juga. Akan tetapi kita orang Islam jangan beranggapan Arba Mustamir itu kada boleh keluar tanah. Jangan. Ya ada bahari orang mana kutane kayak itu. Bila Arba Mustamir itu dia bapiit di rumah aja lagi jangan turunan. Ngerti lah bapiit. Bapiit tuh besimpan di rumah bapiit bahasa Amerika luar. Nyepi di rumah jangan keluar. Bapiit aja di rumah bakurung dalam rumah. Kenapa? Bontak keluar pada rumah aja karena bala. Jadi bala tuh modelnya turunan kayak banyak hujan. Modelnya jadi bila tak keluar pada rumah takut karena bala langsung modelnya kayak itu. Kayak itu bahari kami mahayal arwah paninian madahi. Jadi berdiaman bila Arba Mustamir di rumah. Padahal kada kayak itu. Pian dalam rumah ge mau hendak kana bala tuh kawa. Bujuran. Kada seikong berdua orang mati dalam kamar ranjah motor. Iyalah. Kada seikong berdua nang dalam kamar tapi matinya ranjah motor. Ayo kayak papian pikirkan. Rumah pinggir jalan raya. Rumah lalu lintas provinsi, dihiga jalan raya, rumah kebelujuran, tata letak ruangan ini salah. Maandak kamar pas dihiga jalan. Apa ada bayar supir motor truk ngantok arah kamar sarudupnya. Awak rahat guring takut ranjahnya mati. Napa jurang maka mati ranjah motor truk mana jurang berdiam di kamar hah ya sekong. Asa kada masuk akal rumahnya pinggir jalan apa. Nah itu ngarannya diam di rumah tapi bala menuntai ke rumah. Kada denang kawal lepas daripada bala atau ujian dari Allah Ta'ala. Nah maka kalau kita mendapat khobar bahwa Arba Mustamir ini tempat turunnya bala, itu kita jangan takutan. Akan tetapi kita harus melakukan ikhtiar dan doa. Ada usaha, ada doa.
Berdoa tanpa usaha itu omong kosong. Berusaha tanpa berdoa itu sombong. Qala Roma Irama. Itu Roma Irama berucap nih tak. Usaha tanpa disertai doa sombong. Doa tanpa disertai usaha omong kosong. Berikut ini marilah kita dengarkan bersama-sama sebuah lagu yang menuntut kita untuk berusaha dan berdoa. Perjuangan dan doa. Lo Bang Sule musiknya lah. Itu Bang Haji nah kayak itu tak. Ya alhamdulillah anu kita pribadi ini termasuk ada juga kayak itu kaitan dengan beliau itu nah ada juga tak kaitnya. Di mana tak kaitnya guru? Ulun hanya diangkat jadi penasehat perkumpulan atau himpunan musik Melayu dan dangdut Indonesia ke Provinsi Kalimantan Selatan. Ulun penasehatnya. Yang melantik ya Haji Roma Irama. Ujuran nggak percaya lah. kayak ini pian tahu lah penasehat kan ada gempeng. Ya Allah, dingin nggak Pak? Dingin nggak? Lo kok dingin membakajal di situ. Kada betah kedinginan lah. Sasak itu humap awak. Ayo ada apa kita insya Allah. Yang penting jangan hujan ya Allah. Sudah puas dah. Mulai malam tadi sampai siang tadi. Tempat basahnya. Alam ini alhamdulillah bersih harinya. Nah jadi kita nih melakukan ikhtiar sekira-kira kita dijauhkan oleh Allah Ta'ala daripada bala. Apa ikhtiarnya? Nah sesuai dengan yang dianjurkan oleh guru-guru kita. Silahkan pian buka risalah amaliyah atau pian buka imdad abah guru sekumpul. Ataupun misalnya kita menolak bala dengan cara yang lain. Aku guru wai sumbahyang kada sawat, membaca Yasin salamun qalamir rabbir rahimnya 313 kali kada sanggup. Kada sawat guru wai kada sawatan membaca nangka itu. Kada sawat membaca Yasinnya barang. Sekali kada usahakin salamunnya dibuliki 313 baca Yasinnya aja tapi niat tolak bala jadi aja juga. Bah kada Abdul guru aja mau kada sama orang mempagun kada tagawi juga kayak Pak mengarasi hendak 313 lah. Mun kawa manggawi bagus, mun kada kawa ayo Yasinnya barang. Kada kawa juga guru aja baca salawat. Salawat apakah salawatnya? Salawat tuh nang paling baik nang mana guru jar? Nang paling baik salawat itu nang ta'amalakan. Itu nang paling baik. Itu salawat paling baik dah. Ada lagi yang paling baik pada itu. Pokoknya bila pian tak amalakan baik. Biar beratus dapat ijazah salawat nggak ada baca juga. Nah iyanya nang dibaca, nang tak amalakan itu nang luar biasa top itu. Pian baca salawat niat untuk menolak bala. Insya Allah tertolak bala dengan berkat salawat kepada Nabi Muhammad SAW. Alhamdulillah malam hari ini tadi kita salawatan bersama Habib. Insya Allah berkat sholawat bala diangkat. Berkat sholawat corona minggat jar Habib. Berkat sholawat hutang diangkat. Mana apa nyaringnya amin tadi. Terindikasi jar. Ada begaya lah. Bah nama hidup tuh hutang adanya nyamanan pian. Nyaman lah bo hidup tuh hutang bo. Nyaman kada kah? Nyaman kada hidup tuh hutang? Jar Sayyiduna Luqman Hakim namanya hutang itu hammul lail wa dullun nahar. Kedukaan di waktu malam, kehinaan di waktu siang. Hilang rasa himong, rasa senang to hari malam dede lagi. Berabah mengujurakan pinggang. Caget mata ke atas pelapon, kelihatan muhanan tukang tagih hutang. Kayak apa hendak himong awak? Malam terganggu istirahat. Itu tuh orang berhutang tuh. Siang pulang tatamo lawan nama hutangi asal ditapas muha saking supannya. Dan kayak itu pang risiko orang berhutang. Makanya hidup nih mun kawa jangan berhutang. Siapa yo yang paling rancak berhutang siapa? Binian. Boleh rancak berhutang binian, nambayari laki. Seorang tahu berhutang aja.
karudung behutang, baju behutang, tapeh behutang, ada make up behutang. Camoh lalalo. Jangan dibiasakan boy, jangan dibiasakan behutang. Minik laki mayari tahulah. Adanya nyamanan. Pian hendaklah amalan supaya jangan talilit hutang. Ulun bari malam ini nah. Amalan supaya jangan talilit hutang. Hendak kada bo. Hendak kada. Jangan berhutang. itu amalan paling ampuh. Mbah guru ini jadinya mau anak kakak itu. Nah, amun misal pian tahutang juga. Langkah pertama sekira-kira pian kawa tabayari hutang. Langkah pertama baniat bila bahutang hendak bayar. Insya Allah dimudahkan Allah jalannya untuk bayar. Tapi mun dari awal pian bahutang niat hendak mamulilit orang, niat hendak maakalani orang, seumuran pian ndak kawa bayar. Biar 10.000 tuh hutang, seumuran kada pacang kawa bayar. Karena niatnya hendak maakal. Pahamlah? Niat bujuri dulu. Mun pacang pian bahutang juga luruskan niat, insya Allah kawa bayar. Yang kedua, amalkan doa ini setiap selesai sholat fardu. Doa itu ditulis di dalam kitab Sabilul Muhtadin yang dikarang oleh salah satu habaib yang bermarga Al-Attas. Bacaannya, ya Allah, ya Rahmanad dunya wal akhirah wa rahimahuma, as'aluka rahmatan tughnini biha ar-rahmati man siwak. Satu kali. Lalu dilanjutkan, Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. 3 kali. Amalkan doa ini setiap selesai sembahyang fardu, insya Allah hutang kayak apapun banyaknya dimudahkan oleh Allah untuk melunasinya. Hafal gak Pak? Dah harapan. Nyata ada kada hafal. Kenapa mempikiran tuh isok biar arisan. Tanggal 15 bayar karidit pulang. Nah, apa kada mau? Lu memori penuh bari doa lo kada hafal Pian hendak hafal doanya tuh kena cek di YouTube nang siaran langsung, potong menit keberapa, potong doanya. Entah tulisakan lawan kakanakan nam bisa nulis bahasa Arab supaya kada salah baca. Inya kita di bada dengar bisa luput juga pang. Mun bada dengar wara bisa luput. Nah nyaman itu mendengar plus melihat. Mendengar plus melihat. Itu paling nyaman. Amun yang dengar wara bisa luput pian. Orang wadah kami itu ada bawirit, mahir dengar wara. Kan bawirit tuh tiap hari ada orang baca. Bemek pulang. Ngarannya sidin bada dengar wara, bacaan sidin ya Allah. Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya jasidin. Jadi ulun perhatikan setiap kali sidin pimpin wirid tuh pasti kayak itu. Kulillahumma malikal mulki tu'til. Jadi ulun berapa kali mengimul hanya tataguk ngene. Kimol. Nah ini risiko beda dengar wara kada suah maitihi tulisannya. Coba cek di Quran, kada ada kayak itu. Cek di buku wirid, kada ada nang kayak itu. Ternyata sidin ilmu dadangaran tohok mendengar akibatnya hafal. Bopian kada mustahil, orang tuh kada bisa baca Quran tapi Yasin hafal. Ajaib kada. Baca Quran kada bisa. Suruhi sidin Quran kada bisa baca tapi Yasin sampai malakutukul hafal. Hafal sidin, kenapa maka hafal? Efek rancak mendengar. Tapi ini berisiko. Risikonya apa? Rawan terjadi kesalahan. Nah makanya paling nyaman itu bada dengar plus kita lihat tulisannya. Nah itu tuh jadi pian mun doa itu tadi bila pian hendak kena potong di YouTube tuh doanya itu minta tulisakan lawan kakanakan pesantren. Saya kira-kira kada salah tulis hurufnya supaya bujur. Mun ulun baca tadi insya Allah makhrajnya bujur. Insya Allah. Karena ulun ini dianggap fasih oleh guru. Bongah sidin mual banget guru tuh bongah benar kada dasar bujur.
jakanya guru kada menganggap paseh kada suruh sidin maajar bahari ulun hanya sekolah pondok bahari je guru ikam majar di TK je sidin tingkat 3 Quran ma apa guru melajari bubuhan Quran ikam je sidin kok anggap paseh di antara murid nang lain. Nah alhamdulillah ya Allah alhamdulillah pian ulun baca A tuh sampai ya kada ada nang samanya. membaca huruf hijaiyah atau A sampai ya ada nang samanya. Bujuran hanya huruf hijaiyah atau pian ada nang samanya. Baca pian bila ada sama ilat pian tasilahu berarti. Coba aja baca A ba ta sa ja ha kha da za ro za sa sha so do to lo a gha fa ko ka la ma na wa ha ya. Nah ada sama lah. Coba bang pian baca. Takakana jim ya jim sealaman. Iya ja iya za iya za iya zo ja sidin baca berataan. Ayo pang je gurunya baca zalika jazaul zalimin. Tuh dang pasehwan gada ketahuan tak? Coba baca aja. Jalika jazaul jalimin. Jusiden han jim salaman. Jalika jazaul jalimin apa? Ayo je gurunya lihat aku nah jusiden. Zalika za jusiden. Zalika jazaul zalimin. Ayo pang je guru. Jalika jazaul jalimin. Han tetap jim sealaman. Jadi nang salah siapa? Lidah kita berarti nang salah. Alhamdulillah bahari berkat baisi paninian cangkal mendidik cucu. Setiap ulun hendak tolak sekolah ilat ulun ini dikarik pakai emas. Itu mulai dari TK sampai ulun SD dikarik oleh paninian ilat ulun ini saban subuh pakai emas dikarik tak tuntong kena dikarik sidin tiupi sidin rabbi syrah li sadri ka dalam muntong tak ditiupi supaya cucuku paseh bapandir ya sidin supaya cucuku paseh bebacaan Al-Quran dan lain-lain. Itu arwah nini bahari berkat rancak dikarik sidin ilat itu akhirnya tipis nyaman bisa sambat. Nah, itu tuh orang tua bahari gitu. Jadi arwah nini mun kadeda bisi amas bagus disidin kakanakan tuh dikarik pakai hatap benturan. Karena orang bahari hatap benturan itu rumbia. Jadi nyaman muka hatap benturan tuh di hujung tuh nah. Hatap benturan tempat turunnya banyu. Tuh hatap benturan ngarannya cuma orang bahari rumbia. Wah ini seng berataan apa? Ngintola dikarikakan kayak ilat kakanak betuhok rakai ilat kakanak. Karena jeruan tuh bahari hakikatnya sebagaimana lancarnya turun banyu dari bubungan ke situ melewati itu lancar juga nya bisa sambat tapaul ngarannya doa berbentuk perbuatan. Hantu orang tuh bahari orang tuh bahari itu banyak bisi pitua. Banyak bisi pitua yang mungkin kada masuk akal tapi jadi kenyataan. Nah itu orang tua bahari. Harap benar orang tua bahari itu pitua. Bila ada tuh bibinian pina amuk lawan laki muar melihat laki kena laki kada ada maingoy mencari cariakan salawar buruk tawakakan kamu hanya. Itu tuh pitua orang bahari kada ada dalam kitab gitu. Maka pulang pian bila digawi ampe. Han ya lah mujarab kalau cariakan je salawar laki nam buruk takut tawakakan kamu hanya ampeh ke itu lawan laki. Hana ya pak hebatnya itu nah orang tua bahari itu hebat benar kayak itu. Aneh juga sama bibini ngalih berendak. Anu je orang tua suruh lakinya melangkahi bininya jar. Tapi melangkahi itu jangan bersalawar. Maksudnya tuh jangan bersalawar dalam marah betape kan ada orang nyuruh beti lanjang melangkahi bini. Bidan atau kuciak melihat. Malah lain ha. Itu pitua orang bahari pian kan harar kalau orang bahari itu bisi pitua pin aneh-aneh aja julun tapi jadi kenyataan. Nah itu kan sama ada ulun sampaikan malam anda tadi di pelehari tah nang termasuk garis-garis tangan tuh jauh orang juga jauh orang bahari madahkan bila garis tangan telapak tangan kanan kita ini bergaris kelak
Nah bagares bila angka satunya nih jesiden tak jari tengah sini tuh ciri orang Panyupan. Yalah binian. Atau bagus binian buhan pian kasih tok. Bilanya angka satunya nih tak jari tengah arahnya nih ciri orang Panyupan. Paling bagus nih binian, nyaman diambil bini orang Panyupan nih. Orang Panyupan tuh nyaman diambil bini, kada bataha salingkuh. Itu orang Panyupan dah. Mau nama ambil bini nang liar bah ngalih bener pian. Amun tau ambil nang Panyupan nih, ya jangan kan bal urak wan laki, aku sepan ya. Lawan laki nya kayak itu, aku sepan jar. Tapi supan hahanyaran bener. Cuman sudah nang anda bisa nyelungkar juga bener dulu. Iya kak Pak Haji Utar. Mana Pak Haji? Sidin pengantin hanyar bang. Kan mengalangkah ulun ya Allah ya Rabbi. Ketua panitia hanyar juga kah? Bah iya bener. Jadi banyak pengantin hanyar judulnya nih lah. Pas bener hari dingin nih ya Allah. Untung nah hanyar kawin. Mau juga guru nih jurang. Ya Allah ya Rabbi. Apabila garis di tangan nih nah angka satunya tak jari telunjuk. Nah ini ciri orang pendustaan. Ciri orang pendustaan. Jangan metehi tangan orang. Tangan seorang aja ditehi. Apabila angka satunya nih maarah ke tengah-tengah ibu jari wan telunjuk, ini ciri orang pengulir. Mengulir banget pintar menlaki sawat ke sini jari ini dasar lapah disuruh bercari lingkur kayak hadangan di kalambu suruh bercari ngalih bener ya Allah. Nah tapi apabila angka satunya ini mengarah ke tengah-tengah sini, nah ini ciri orang japai duit terus yalah. Nah nih ke tengah sini nah andakannya angka satunya tuh mengarah ke tengah sini, ini ciri orang panduitan. Duit aja dijapai walaupun duit orang yang penting duit aja dijapai. Ini ujar aja, ujar orang tua aja juga ujar mpian mana kuni kitabnya lu udah tahu aja juga ujar ngaran jadikan ujar wa imma shadiqun wa imma kadzibun, ada kalanya bujur ada kalanya dusta, itu ngarannya ujar tadi. Kembali ke tema awal tuh jauh layaunya teh. Mana layaunya tadi? Nang kisah anu menolak bala tadi dengan cara kita pertama bisa bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW. Nah kemudian cara menolak bala berikutnya jelas-jelas disebut oleh baginda Nabi dalam hadis beliau. Sadaqatus sirri tutfi'u ghadabar rabbi wa sadaqatul alaniyati junnatun minan nar, kata Rasulullah. Sadaqatus sir, sedekah secara sembunyi-sembunyi, tutfi'u ghadabar rabb, bisa memadamkan amarah Allah. Kadang-kadang bala yang diturunkan oleh Allah itu bentuk sidin kasasarikan lawan hamba. Allah Ta'ala itu ada berisi nama, ada berisi isim Al-Qahar, Al-Jabbar. Artinya Allah Ta'ala ini tegas, Allah Ta'ala ini berani, Allah Ta'ala bisa sarik. Tapi di sisi lain Allah pun memiliki nama Al-Halim, kada penyarikan. Ya memang Allah Ta'ala itu rancak kada sarik wan hamba nih pian. Karena sudah disambat oleh sidin inna rahmati wasi'at ghadabi atau inna rahmati ghalabat ghadabi. Rahmatku itu mengalahkan kemurkaanku. Andaikan pian Allah Ta'ala berisi sifat apa berisi rahmatnya lebih sedikit daripada amarahnya, selesai kita nih berataan. Kada kawaja seekong berbuat salah dah jingkar berataan. Tapi Allah tuh masih banyak sayangnya lawan kita. Kada syukurkah kita berisi Tuhan yang bernama Allah? Kada syukurkah? Masih hendak menentang sidin kah? Mentang-mentang sidin kada penyarikan ditantang betetarusan. Kata ketutuhukan ditantang, ada waktunya beliau bisa amarah kepada hamba. Nah
Kadang-kadang bala itu diturunkan karena Allah meluapkan amarahnya kepada hambanya. Maka bila sudah ini turun, kada bapilih. Bila sudah bala ini terjadi, mau orang baik, mau orang maksiat, mau orang yang ahli sedekah, mau orang apapun, sabarataan kena. Sabarataan kena. Lihat tsunami di Aceh dulu. Berapa banyak orang-orang baik meninggal dunia. Berapa banyak orang-orang soleh meninggal dunia. Kada tahu urusan banyak. Ya Tuhan ikam begulung banyak liwat pada pucuk nior. Ayo kemana lagi hendak menyelam? Hendak menyelam behimat tahangkop taweng, tahangkop tembok. Ada nambah pingkut di mana-mana. Walhasil tergantung umurnya aja lagi. Kebanyakan mati juga Kebanyakan mati juga. Ada nang kubah masjid, kubah musalla tak tengah kota. Ada nang kapal tak ada di mana-mana. Walhasil itulah bukti Allah Ta'ala menurunkan bala, kena semuanya. Nah maka salah satu cara meredam amarah Allah supaya jangan turun, lakukan sedekah sembunyi-sembunyi. Sedekah tadi kan dua macam disebut Nabi, ada yang sembunyi-sembunyi, ada yang terang-terangan. Nah pian pilih waktunya itu sesuaikan, mau pian sembunyi-sembunyi bujur, mau terang-terangan bujur juga. Bersedekah nih, amun saran ulun dibagi-bagi. Sedekah sembunyi-sembunyi harus ada dalam daftar amalan pian. Coba turuti ulama-ulama bahari seperti misalnya Al-Imam Sahal bin Abdullah At-Tustari. Itu beliau itu hobinya sedekah sembunyi-sembunyi. Bila malam-malam keliling kampung berbagi gandum. Bagi gandum beliau. Sampai-sampai beliau itu ketika meninggal dunia bahunya ini sebelah kanan kalau tidak khilaf biru. Katutuhukan manyahan karung. Gasan dibagi kepada orang-orang miskin. Sampai sidin meninggal dunia hanya orang miskin tuh tahu bahwa nambah bagi gandum tiap malam Imam Sahal. Ada dengan tahunya itu pun pamandian dan curiga. Waktu mamandi melihat bahu sidin biru. Ada lain dah ini bakas basa sahanan gini. Pas dimandi melihat curiga. Pasti beliau nasaban malam berbagi gandum keliling di kampung kepada fakir miskin. Itu amalan sidin. Sunan Kalijogo bahari ketujuh jua berbagi tengah malam. Nah kena amas lah di andak sidin di hadapan lawang penduduk. Apa-apakah dibagi-bagi sidin tengah malam. Itu Sunan Kalijaga. Paguruannya Joko Tingkir. Ya lah bo. Kenal pian dengan Joko Tingkir. Joko Tingkir wali Jowo, edang lagunya murid Sunan Kalijogo, itu lagu nang sahih. Nah ini ngompi dawet, apalah ya takang ngompi dawet aneh bener, cuma pantun leh. Padahal Joko Tingkir tuh wali itu ulama besar, murid Sunan Kalijogo. Kada gesah sakti pulang sidin leh. Kawan asisten sidin karibet di film aja dalam manakib udah tahu loh di film si karibet ya bet nang makan aja paror genal gawian gitu pabesal segi empat hari pohon gulu. Ingatlah bahari filmnya Jaga Tingkir, ingat kadakah Cinta Segitiga ingatlah kan Rumah Irama ingat bener. Itu orang-orang bahari sedekah secara sembunyi-sembunyi. Pian kayak itu juga masukkan dalam daftar amalan pian. Wayah apa kira-kira pian sedekah sembunyi-sembunyi. Bisa pian sedekah sembunyi-sembunyi. Contohnya apa? Pian lewat di jalan-jalan ada orang minta sumbangan. Pian timbai 2 juta. Mbah bersedekah tuh berhitung taruh seleh. Bila mau bersedekah iya aja bang. Mulai rumah berniat hendak mau unjuk Soekarno Hatta. Aku kan aja malam ini bila panitia ngeliling akan surban, aku mau unjuk Soekarno Hatta. Sampai ke tengah jalan bebisik dehnya. Arifin hujan aja setan. Uyuh kau cari duit. Jangan 100.000, 50 aja. 50 aja. Ih akan. 50 gen dijadi 100 itu setengah jalan dah sampai ke acara bisikinya pulang
banyak aja 50.000 tak ganti Oto Iskandar di Nata aja nah hijau ngintu aja dah itu kan banyak aja 20.000 tak sampai serindang lalu bisik pulang hahar kantong tak jumput Pangeran Antasari iya aja soheh nih 10% dari nang tadi udah 20.000 hendak ditimbay dah pas 2.000 nanti buat itu biasa dah nang itu makanya pian hendak beramalan tuh lah kasih jangan lambat bila ada niat hendak berbuat baik lah kasih bila lambat bantu bujuran bantu pian aku aja bila tatamu guru malam ini aku hendak berhadiah 5 juta misalnya tatamu guru ya Nur aku hendak barisidin 5 juta karena kan ujar orang nih benia lah kasih diunjuk lambat pian bantu belum tuntung acara nih naik ke sini langsung unjuk ranai kena bantu kena timbul 2,5 aja lagi mau unjuk kan gara-gara nang talawasi mau unjuk tak berniat tuh dilakasi bila sudah ada niat baik lakasi nah kayak itu ulah dalam daftar amalan pian ada sedekah secara sembunyi-sembunyi tapi jangan bersedekah sembunyi terus harus ada nampak bacaannya pian sedekah terang-terangan supaya apa di antara tujuannya satu menghilangkan sangka jahat orang lain kepada pian apalagi pian seorang tokoh misalnya pian di kampung jadi ulama tokoh nih ini jadi panutan orang misalnya pian di kampung jadi pembakal mekel aja kami di Kalua pamnya hilang bila di Kalua tuh mekel bila taka Kalua pam bakal bila taka di Martapura pam bakal bila taka Kalua mekel jebutnya hilang pamnya mekel tuh bang dah kades kepala desa lah nah misalnya pian jadi kepala desa atau jadi pejabat pemerintah apa di Banua itu pian tokoh atau pian orang paling sugih di Banua itu tokoh juga jadi panutan orang bila pian bersedekah jangan bersembunyi terus umumkan jelas-jelas nama pian itu kada ria tujuannya apa menjaga hati orang lain supaya kada rigat daripada orang sangka jahat gitu jurang kisahnya wara jadi pejabat mana suah bersedekah jurang sambati orang jurang sambatannya wara gitu jadi tuan guru mana suah bersedekah gara-gara kada bisa mau makan jurang itu kisahnya wara rumah harat kisahnya jurang rumah nang kayak istana pamalar orangnya di masjid jadi suah tadangar bawakap sambat ngaran pian jangan takutan ria aku guru aja takutan mau bersambat ngaran kalau korea jah kada usah kayak itu pian usah kayak itu gin amal ibadat itu jangan takutan ria lakukan amal ibadat sesegera mungkin walaupun hati anda masih ria karena rianya itu makin hari makin dikikis oleh Allah berkat anda istiqomah beramal jangan mahadang hati bersih hanya beramal wayah mana terdahulu Israel datang sayop biar hati pian misalnya merasa ria terus pian bersedekah insya Allah rianya akan hilang kayak itu orang nah gini mahadagi hati bersih aku jemu hatiku nih kada ampeh ria aku kada bersedekah seumuran biar kada pacang kau bersedekah sedekah aja nah terus sedekah ria itu akan hilang dengan sendirinya sama ikhlas tuh gitu juga jaba ibadah tuh mau kada ikhlas percuma ajar kada kawa pian ikhlas berdahulu kada kawa kecuali pian dasar wali bujur-bujur wali dasarnya mulai lahir jadi wali kada suah lalu bermaksiat misalnya pian nih mungkin bisa ikhlas timbul berdahulu enggak kayak kita ngene bah jangan harap mahadang ikhlas wayah mana leh maajar tuh aja harus ikhlas mungkin ada ikhlas jangan maajar mahadang ikhlas kiamat hari kada maajar pian apalagi di kampung banyak orang bungul di kampung na alimnya ada lagi misal mahadang ikhlas hanya maajar wayah mana sawat nang tambuk sekampungan kada jawab maajar belum udahnya na masuk kadeda misalnya ulama lain saurang wara jadi papatol di situ ngerti lah papatol jadi andalan saurang di nama nyandang fardu ainnya mun seorang kada tampil ya bungul orang berataan kayak apa mahadang ikhlas bah ribet pian kaina ikhlas tuh timbul sorangan
Kayak itu jalani aja, niat ditata bujur-bujur, restu paguruan dikantongi, habis itu kita jalani insya Allah kita akan diberi Allah Ta'ala ikhlas. Kayak itu orang bahadang ikhlas beumuran gak ada pacang nang kawa, paham kah? Ngantok kah? Kenapa jadi kadang ngantok? Lapar kah? Ini ulun minta rela lah ceramah di kursi lah, anu masih ada tapi sehat celah. Ya mungkin anu garing hendak babini lah kok bisa juga bang. Bagaya bilang aja bagaya aja gitu lah. Itu anu tumbur bubuhannya di grup-grup mana-mana kah di Kaltim tumbur guru Yanur masuk rumah sakit jar. Maka kliniknya tuh semalam warnanya ungu persis kayak rumah sakit kandangan. Jadi jebuhannya saya kok nyambet di rumah sakit kandangan sini cari ya situ udah pecang debet. Orangnya tak kapal hari ke Kampung Madura sini lah yao. Imbah nang anu ceramah lo siang semalam beinfus ulun di foto buannya kirim buannya sakanya viral di mana-mana gigir. Nah abut tuh ya panitia. Betul kan acara kami kayak apa ajar. Panitia nah abut. Ada ulun berusaha walaupun kayak apa kondisi ulun tetap ngabulakan kayak itu nah. Pokoknya sauyuh-uyuhnya tetap dikabulakan. Yang penting jangan mengecewakan hati orang. Itu prinsip ulun. Kalau ulun sebuting acara aja ulun kada turun, pasti berapa ribu hati manusia yang kecewa. Pasti itu sudah. Dan untuk babayarannya itu susah pian. Kenapa maka susah? Mungkin kalau batal misalnya malam ini batal, kada kawa pian hendak dikodok malam Rabu kena kada kawa bisa mahadang tahun dudih nyar tahbe dan kayak itu kisahnya. Jadi makanya ulun berusaha walau kayak apa caranya ulun tetap turun kayak itu. Malam ini masih lamahan batis masih lama kapala nyut masih anu tadi tawari hendakkah pian beinfus lagi kada gen ulun cukup aja sudah nang obat nah ada mantri bari obat kada tak minum aja juga. Ya tuh lah. Nah makanya ulun bila pian kada kau bersalaman minta rela ulun. Minta rela bukan ulun kada hendak bersalaman tapi karena menghindari supaya jangan terlalu lapah. Apalagi bakudak. Nah, bakudak ngerti lah bakudak. Bepoto bakudak ngarannya. Apalagi bakudak silih berganti misalnya mun kawa jangan gen. Mun kawa jangan kalau ku ulun raom timbul rabah di Kampung Madura pas kasus Kampung Pian. Mana aja guru Yanur rabah tuh jadi Kampung Madura. Nih jadi sambetan orang. Siapa jurang panitia aja Haji Udin jar. Nih pas Haji Udin nang ketumbahan. Itu nang alehnya toh. Jadi alhamdulillah lah tolong dimaklumi kayak itu nah. Dimaklumi jadi ulun kada sombong kada cuman dimaklumi aja kayak itu nah. Jadi sedekah itu jangan bersembunyi terus, ada juga kita nah harus terang-terangan. Nah padilatnya tadi sedekah terang-terangan Nabi memadahi apa? Wasadaqatul alaniyati junnatun minan nar. Sedekah terang-terangan jadi benteng, jadi penghalang daripada api neraka. Pian tuh terang-terangan bersedekah, ini menghalangi pian masuk neraka. Ini untungnya bersedekah terang-terangan. Pian lamun sudah tahalang masuk neraka intinya berarti masuk surga. Amun pian masuk surga bisa jadi singgah di neraka dulu ya ada. Makanya cilai minta tuh jangan ya Allah aku minta surgamu, jangan. Harus pian sambung, jangan sampai pian masukkan kami ke neraka. Mun minta surga warama wai singgah di neraka holo. Singgah holo jatuhan kau 1 Maret tahun di neraka hanyar ke surga bisa kayak itu. Tapi mun kita langsung minta ya Allah hindarkan kami dari api neraka, mun kada masuk neraka berarti judulnya masuk surga. Maulah berdiam di siratal mustaqim beumuran betitik hiji mau ukur jembatan berapa aja panjangnya mulai nih sampai ke ujung. Kan ada lagi PO di situ. PO tuh di dunia nih aja ada PO mau ukur jembatan mau ukur jalan itu bubuhan PO di dunia. Siratal mustaqim kok diukur lagi abut menyebarang masing-masing ya tergantung amalan. Nah kayak orang berkorban kan ada syafaat karena kendaraan karena korban itu diwujudkan jadikan
kendaraan. Adhimu dhahayakum kata Rasulullah, fa innaha 'ala sirati matayakum. Disuruh Nabi gonol-gonol diagungakan korban tuh supaya kenanya nyubarang sirat jadi kendaraan kita. Betujuh tuh bahaup leh kan saikong sapi bahaup betujuh kan mengerti lah bahaup. Bahaup tuh bersamaan bersama-sama betuturukan, ngerti lah betuturukan. Bakungkuon, ngerti lah bakungkuon, kinnya kada paham. Iya bersama-sama bang tadi baarisan besatu betujuh kayak itu. Saikong sapi, saikong hadangan, kawa gesan orang betujuh. Jadi oke nano disirat loh ketukup atarnya nyubarang. Nyaman neraka di bawah, sorga kena di subarang sana. Wah nyama atar orang betujuh. Woi ayo kawan ada yang berjalan, nah, kami udah hulu lah aja ketukup. Jadi syafaat itu luar biasa. Jadi ada nambah takon pian penulun nih guru aja. Kan seikong sapi itu betujuh lekoleh aja diantarnya. Amun seikong pengguru masuk neraka kayak apa aja? Bah ulun pertanyaan nih menjebak sama sekali gini. Bujur juga pak ulun pikirakan kayak itu nah. Kan nih betujuh jatahnya leh. Seikong singgah di neraka kayak apa nasib nambah 6 nih. Jadi ulun pikirakan dulu, ini orang nih udah salah jawab, awak tawakannya nek. Kayak ini ulun jawabannya. Betujuh tuh kan sidin mencatar sudah. Orang betujuh mencartar. Jadi ulun ngarannya seikong nih menjalani siksaan di neraka, mau kada mau atarnya dahulu be-6. Jadi pengguru seikongnya, kena ulun ini bebulik mambilin seikong nih pulang. Bila sudah tuntong siksaannya. Dinto guru lah aja jualan kayak itu bang. Kira-kira dalam kitab dede sakoleh. Cuman tuh jawaban makaradau aja. Tapi orang nih pertanyaan menjebak pian. Nang kayak itu ditakunakan. Nang kayak ulun malaikat ha. Masuk akal juga guru lah aja. Jualan masuk akal. Karena inya macatar udah orang betujuh. Jadi mun mahadangin seikong ini jualan kalawasan nambah endam nih masuk surga. Atarnya berdahulu. Karena urusan seikong tuh gampang aja mau ambil. Ya guru aja makasih banyak jar. Ada jenusi anak betakon kayak itu bepala bener jurang. Ngalih juga lah. Orang mencatar deh kayak apa? Wajar aja tak. Sama nang waktu tuan guru nyampaikan kisah bilam barasihi jar anu tahi cacak di masjid itu dapat seikong bidadari. Tuh pahalanya Jusidin. Lo ada nama hawal betakon. Rahatan di majelis tak. Guru ya 4 betakon jerpian tadi seigi tahi cacak seikong bidadari mun 2 biji 2 ikong guru lah aja gurunya amonnya tahi ayam pang guru aujar gurunya mun tahi ayam buntungnya bidadarinya lama mungkal ada aja bacaannya ya lah sekalinya lu menyambung amun tahi sapi pang guru jar. Jadi tuan guru mensawat tahi sapi buntungnya ada di masjid tambuk sakampungan. Kenapa maka sawat sapi naik ke masjid dasar bungol Jusidin. Ada aja lah di antara murid tuh ada aja akalnya nang kelewatan kayak itu nah. Betakon non peguruan, cuma gurunya kada habis akal juga menjawab. Nah itu pak orang jadi guru tuh jurah harus pintar. Kada kawa jadi guru tuh seikit akal pian. Bujung tawakan anak murid. Cuma mau kita jadi anak murid nang badab betakon itu nang bujur-bujur ini jangan betatakunan nang kada masuk akal kayak itu tahi ayam pengguru kayak apa pahalanya kedusah lagi ditakunin nang kayak itu muntahi cacak aja dapat bidadari apalagi tahi ayam kayak itu orang pintar ini harus diperjelas rupanya untung gurunya banyak akal malah mak mungkal Jusidin bidadarinya. Ya Allah ada macam-macam aja kisah pihan gila pina mau bener deh. Ya Allah. Nah jadi sedekah inilah celana menolak bala. Nah maka malam ini atau esok tapi ulun boy pian malam ini aja nah karena panitia ini sesambilan mencariakan langgar nang perlu dana yuk kita sama-sama sedekah ya siap sedekah mak lamahnya udah dibebas sedekah lamah bener siap sedekah
Siap. Nah, ulun minjam selendang beberapa buteng. Panitia mana panitia? Nang baju bergambar. Panitia baju bergambar mana? Nah, kita kulilingakan selendang. Yes. Kada anu berpikong. Berduaan je lah. Mana lagi? Ini orangnya banyak kada talah nguliling pian. Pian turun juga lah. Kan betakon ke ulun pulang. Mudah-mudahan nang maisi selendang umurnya panjang, sehat walafiat, diluasakan rezeki nang halal, kada lapah mencarinya, namana tahutang lakas lunas, namana balong babini lakas babini, namana balong balaki lakas balaki, nang mana belum bisi anak lakas bisi anak, nang mana sudah bisi anak mudahan anaknya berataan soleh solehah, mudah-mudahan berataan hajat dikabulkan Allah berkat maisi selendang nang ada diputar oleh panitia ini. Nah ulun buy budah hulo ulun 2 lambar 6 biru lah tuh kenapa dah kan guru kada bawa kap. Mudah-mudahan bubuhan pian berkenan untuk maisi iya kan ulun kuliah turun mun ulun turun kalau ku gigir buhan pian itu jadi bubuhan panitia aja. Bibinian kada ada kah bibinian anu pembantu bibinian ya apa ngarannya bibinian kada ada kah relawan bibinian kada ada kah ayo di warung to keluar berdua pon terbang pakai terbang. Ayo bibinian dikelilingakan kotak kah apakah barang gesan mesi duit apanya nah kotak kita penggalangan dana gesan langgar gesan tempat ibadah itu barang ingatan gesan kita mati kena tidak kayak apa habis binian ke tengah binian sini juga seikong aja kah ada di tengah sini lah tidak ulun turun nah Wan mau ulun turun bagi 2 jadi bila pian mau unjuki langgar 10.000 ulun 10.000 bila pian nak nyumbang 50 salawi seorang lan ulun gitu bapak lama ulileng ngual juga jurang guru nek kada ulun begaya aja lah begaya jangan dianggap itu. Nah mudahan berataan nama isi itu kabul hajatnya lah. Nah itu imbah itu pulang ulun pengumuman di samping kanan panggung itu mana di samping kanan ada di samping kiri ada juga foto cetakan resmi dari majelis kami karena kami tengah membangun majelis yang memerlukan dana cukup banyak jadi kami ikhtiar mencari duitnya salah satunya berjualan foto tapi nanti dijual foto ulun seorang nang mencetak kami seorang lalu pian manukaryakan bila manukari foto itu berarti judulnya membeli sambil beramal kada karasaan pian duitnya masuk untuk pembangunan majelis tuh ada fotonya di samping kanan di meja atau di samping kiri sana fotonya milik kami tidak berlaminating lah mudahan buhan pian kawakena nukaryakan mudahan banyak langgar banyak dapat hasil majelis kami pun banyak juga kawan ngumpulakan duit kayak itu nah empihan lagi lah empihan gak bo tukang terbang ada udah lagi buhannya nih kita tutup sambil sholawatan niat kita menolak bala dan niat mengundang keberkahan dari Allah rahmat dari Allah berkat sholawat yang kita lantunkan bersama-sama ini mudahan Allah Ta'ala menjaga kita berataan dari hal-hal yang kada baik. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jagakan benua kita supaya dijauhkan benua kita dari berbagai macam bala dan musibah. Amin ya rabbal alamin. Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta
أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إغسيل وغالي أنت مصباح الصدور. Yo sama-sama sallallahu. Lebih keras lagi sallallahu. Lam sallallahu. Sallallahu. Ya Habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya Habibi ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Man ra'a wajhaka ya sa'ad ya karimal walidaini man ra'a wajhaka ya sa'ad ya karimal walidaini hauduka safil mubarrad wirduna yawman nusyuri sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli wa sallim. Demikianlah ya ulun sampaikan. Terima kasih atas bantuan dan partisipasi pian-pian barataan. Mudah-mudahan kita dipertemukan lagi di lain kesempatan. Insyaallah ulun esok masih ada di daerah sini, yaitu berada di daerah Perintis. Esok siang ba'da zuhur insyaallah di Perintis. Malamnya sudah arah ke Pandahan Bati-Bati. Lanjut ke Banjarmasin, ke Banjarbaru, Banjarmasin. Minta ridho, minta halal, doakan ulun mudahan sehat afiat. Pian demikian pula mudahan kabul hajat barataan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi